Умра ҫу кунӗсем республикӑри вӑтам тата аслӑ професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ учрежденисем пулас абитуриентсене хӑйсемпе паллаштарма пуҫланӑ. Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗ шкул ачисене уҫӑ алӑксемпе кӗтсе илет. Кунта Шупашкар хули, Шупашкар тата Ҫӗрпӳ районӗнчи 9 класс пӗтерекенсене йышӑнаҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗн программи профессисен тӗнчи ятлӑ. Шкул ачисене паян апатлану технологийӗпе суту-илӗвӗн чи кӑсӑклӑ профессийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Кашни ача паян повар, сутуҫӑ е кассир пулса курчӗ. Тутлӑ апат пӗҫерсе панипе ӗҫ пӗтмест-ха. Ӑна илемлӗн те тӗрӗс лартса пама та пӗлмелле. Чашӑк-тирӗк те вырӑнта пулмалла, уяв пулсан сӗтеле те хитрелетмелле. Ҫакна та вӗрентеҫҫӗ техникумра. Кунта вӗренсе тухнӑ ачасем ӗҫсӗр юлмаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Пирӗн техникума пӗтерекен студентсене валли ыранхи кун яланах ӗҫ кӗтет. Мӗншӗн тесессӗн хальхи пурнӑҫра паянхи вӑхӑтра магазинсем уҫӑлаҫҫӗ, кафесем ялан уҫӑлаҫҫӗ. Пысӑк магазинсенче вӗсем хӑйсене валли яланах юратнӑ ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта ялан продавецсене те кӗтеҫҫӗ, поварсене те кӗтеҫҫӗ. Поварпа кассирсӑр пуҫне техникум тата кӑсӑклӑрах профессисене те вӗрентет. Бармен тӗслӗхрен кашни каферех халӗ пур. Ҫак ӑсталӑха та ачасем кунта алла илме пултараҫҫӗ. Студентсем ачасем валли коктейльсем туса кӑтартрӗҫ. Кашни ачах тутлӑ шӗвеке тутанса пӑхрӗ. Мастер-классем те студентсемех ирттерчӗҫ. Вӗсем шкул ачисене кӗтсе илме питӗ хавас. Эпӗ кунта технолог ҫине вӗренетӗп. Мана кунта питӗ интереслӗ вӗренме. Мӗншӗн тесен преподавательсем питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Питӗ интереслӗ кунта. Пулас студентсене те кунта интереслӗ тесе шутлатӑп. Вӗренсе пӗтернӗ ачасенчен 100 проценчӗ хӑйсен профессипе ӗҫлеме кайнипе мухтанма пултарать техникум. Иртнӗ ҫул кунта 480 ачана вӗренме йышӑннӑ. Кӑҫал та иртнӗ ҫулхинчен кая мар илесшӗн. Шкул ачисене паянхи уҫӑ алӑксен кунӗ килӗшнине шанаҫҫӗ техникум ӗҫченӗсем. Кӗркунне вӗсене хаваспах кӗтсе илме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Александр Петров.